He tikana nō uki te rongoā Māori e kaha kitea ana i ēnei rā, ka mutu e whakaaetia ana. Ka whakahaerehia ngā wānanga puta noa i te motu, ki ngā ratonga hauora anō hoki. Engari tērā te wā i whakaturea te kaupēhitanga o ēnei momo mahi. Kia hoki whakamuri tātou, kia 114 tau ki muri. Tērā tētahi ture i whakatakotohia e James Carroll kaitōrangapū Māori i taua wā, ko te Tohunga Suppressions Act. E aukati ana i ngā mahi a ngā tohunga kaiwhakaora, ko te hiahia kia whirinaki noa ki ngā tikanga Pākehā. Ko te kōrero ia he ture kia aukati atu ngā mahi a Rua Kēnana o Maungapōhatu. Koi pātai mai ko wai tēnei? He tata ki te 600 kiromita te tawhiti atu i Te Whanganui-ā-Tara ko te kōhanga o Tūhoe e kīia nei ko Maungapōhatu. I reira hoki te kāinga o te poropiti kaiwhakaora, kaiwhawhai mō ōna whenua a Rua Kēnana. I noho ia me ana apataki ki reira, he whakatū hāhi, he mahi pāmu, Kāri rata ki te kāwanatanga, nō reira te ture nei. Hoki atu ki Pāremata, tērā anō ētahi kaitōrangapū Māori i tautoko i te pire nei, ko tētahi, kei kitea tōna mata ki runga i te pire 50 tāra, ehara, ko Apirana Ngata. Tērā te tohe i taua wā i te heke haere te hauora o te iwi Māori, nō reira te hiahia kia whirinaki ki ngā rongoā Pākehā. E whā ngā wāhanga ki te ture, ko te ingoa, ka hāmenetia te tangata ka whakakotiti i te tangata Māori, ko te hāmene he 25 pauna te utu, ka mau herea rānei. Engari ka kore e whakaaetia kia hāmene te tangata kia whakaae rā anō te Kaunihera Māori. Ahakoa te tāmitanga ehara i te mea i hāmenetia te nui o ngāi Māori i tēnei ture. Tokorua Pākehā i hāmenetia. Kāre hoki a Rua Kēnana i hāmenetia i raro i tēnei ture. Ko te mate kē, nā te ture i huna ngā tohunga Māori i a rātou mahi, ka mutu ka kore e whakaako i te hunga e whai mai ana. Ka whirinaki te nuinga ki ngā rongoā me ngā tikanga whakaora a te Pākehā. Ka haere te wā, i ngā tau 60 ka pīrahia te ture nei e ngā wāhine toko i te ora. 93, ka whakaarahia te kāhui rongoā Māori. 95, ka tīmata te Manatū Hauora te utu i ētahi rongoā Māori. 99, ka whakatūria e te Manatū te rongoā Māori. 2006, ka whakarite rautaki te Manatū kia whai wāhi te rongoā Māori ki te tiaki i te hauā. I ēnei rā he nui ngā tohunga Māori, ehara i te mea me whai tiwhikete, engari koinei ngā mātanga nō ō rātou hapori, hapū, iwi.